Ya dwi langai mi a lam hpe sakse hkam dan mayu ai. Ndai dwi gaw grai matsan ai. Bu hpun palawng tsawm tsawm re n lu hpun ai, lusha mu mu mamai n lu sha ai, shi hpe bau na masha n nga ai. Rai timung, shi Karai Kasang chyeju hpe galoi mung malap ai sha, Karai Kasang hpe chyeju galoi mung a shakawn ai wa rai nga ai. Lani mi na ahkying aten hta, chyoi pra laban nhtoi du jang, ndai dwi gaw shi nawku jawng sa ai. Nawku jawng sa shaloi shi lata kaman hte nawku jawng n sa ai. Dai bat hta gaw shi a matu laksan special hku nna shi Karai Kasang hpe kaja dik ai gumhpraw gumhpa hkyen na, sa jaw na hku shi hkyen ai. Dai gumhpraw gumhpa gaw hpa baw ta nga yang, prat tup gade yak timung, kaning re si hkrung si htan mi hkrum wa tim pyi gaw n dut na, ngu ai ja la chyawp rai nga ai. Dai la chyawp hte shi jai sha na ja gumhpraw mahkra angaw angam ayoi ayam mahkra hpe shi gaw sumpan kaw atsawm hpa di na kayawp na, laban nawku jawng de la sa ai. Laban nawku jawng hta alu hta ai shaloi, shi a sumpan hte kayawp tawn da ai chyawk dai gaw alu sumpu kaw bang kau dat ai. Dai alu sumpu kaw bang dat ai chyawk hpe hpung up sara wa mu ai. Ndai dwi gaw dai ni gaw laklak lai lai na, kaning na sumpan chyawk hte alu sumpu kaw bang dat ai kun nga na, laban nawku ngut ai hpang e, dai dwi a sumpan chyawk hpe sa hpyan yu ai kaw, shi sa yu lawm ai. Ayoi ayam re hte ja la chyawp rai nga ai. Shing rai jang, hpung up sara wa gaw, "Adwi, dai ni nang bang dat ai ja la chyawp hte gumhpraw ayoi ayam re gaw na a matu hpang jahtum na chyi tsan n re i? Hpang jahtum na na a sutgan n re i?" nga shaloi dai adwi gaw, "Re ai, ngai dai ni Karai Kasang hpe sa jaw ai gaw kachyi sha rai nga ai. Madu Yesu Hkristu ngai hpe gade tsawra ai, ngai hpe htani htana asak jaw ai, nye a matu hpung gawng gawng ntsa si hkam ai, lup makoi hkrum ngut ai hkrung rawt wa ya, shi a chyeju hte sha ngai Karai Kasang kasha tai wa lu ai. Grai hkrit tsang ra aten du wa ai ahkying aten hta mung, Karai Kasang gaw ngai hpe hkye hkrang la ai. Dai ni ngai Karai Kasang hpe jaw ai gaw kachyi sha rai nga ai. Ngai hpe jaw ya ai chyeju hpe ngai shakawn n ma ai. Dai majaw ngai lu ai kaw na kaja dik htum ai Karai Kasang hpe jaw nngai," nga na, dai hpung up sara wa hpe tsun ai. Shaloi dai kaw nga nga ai nawku hpung masha ni grai mau mat ai. Adwi a makam masham hpe nawku hpung masha ni masat masa galaw nna, dai adwi si wa hkra, dai bum mare kaw na nawku hpung masha ni bau kau ma ai re. Shi Karai Kasang hpe kaja dik ai ja la chyawp hte, gumhpraw angaw angam hpe sa jaw ai rai timung, Karai Kasang sawn la ya ai. Dai bum mare kaw nga nga ai hpung masha ni gaw adwi hpe, n-gu bye langai hkawng sa jaw, htawra wa maw ju majap sa jaw, htawra wa bum sep mai gumkyin ni wa di jaw, htawra wa n-gu bye langai hkawng sa jaw, htawra wa mabu hpun palawng langai hkawng sa jaw, ndai wa mabu hpun palawng langai hkawng sa jaw, htawra wa mung chyi mi jaw sha, ndai wa mung chyi mi jaw sha rai jang, shi a prat hta tam lu tam sha lam n galaw ra mat ai. Si wa hkra Karai Kasang mare masha ni hpe jai lang nna, shi hpe Karai Kasang jahkru shakat sai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte mung Karai Kasang hpe tinang lu ai kaw na kaja dik htum ai jaw ga, Karai Kasang gaw anhte hpe grau htum ai chyeju bai jaw ya nga ai. Dai majaw, 2 Korinhtu laika daw kaba 9 daw kaji 7 hta, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai, nga. Dai ni anhte Karai Kasang hpe jaw ai shaloi, law ai n law ai n ngu ai. Karai Kasang hpe kabu gara myit hte jaw ya ai wa hpe Karai Kasang gaw jahkru shakat ai. Lu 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 sha ai, hkru hkru hpring hpring sha lu ai chyeju bai jaw ya ai. Ndai dwi gaw shi sha na matu tawn da ai ja gumhpraw pyi ngam hkra, Karai Kasang hpe sa jaw ai shaloi, Karai Kasang gaw mare masha ni hpe jai lang nna, si wa hkra Karai Kasang shi hpe jahkru shakat sai, shi hpe bau sai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte Karai Kasang hpe tsawra nna galaw ai magam bungli gaw shi a matu hpung shingkang dan tawng ai lam rai nga ai. Dai majaw, lu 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 sha nga mu nga mai wa yang, Karai Kasang hpe malap ai sha, shi a chyeju ni hpe shakawn let daw jau chye ni tai sa wa ga, ngu nna mungga kadun mi hte n-gun jaw ai. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Na na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 114556 re, Hosanna 114556 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.